Tá iniltóirí as amrátin taí go héidirn inniu le cuidiú le cruúnaí bhhairtal ar lectrachais cuachta chuiteráis ag túrimis 8 míle teach, felim agus ionad grathe atá fós gan ahléis. Deir bartal ar lectrachais go bhhéitoch sus le 100 míle cuisteméid a bheith gan cuacht go dtíon teachtain se thugainn. Tá mítir chunamara agus na mílte eile ar fud chuntaine gairí fácu gan cocht a léisiad an tíolá sa chéile ó réab Stoirm Éowyn trasna na tíide de híine. Tá chóirde chuntaí agus an pobl áitiúil I món oibre gan stad ó hin, sín agus sminagar fós le glana os na príomhmhóite. Hepir an salahar isci an áitin ar fud na tíide leis. Déir isci éiran go bhfuil 109 míle duine fós gan isci fel áthir. Tá teachta 102 míle duine ar tholáthar sealadach isci geantair áirithe. Agus tá 106 míle duine eile I mail a go isci chailúint. Tá isce éireann na gobar ó ghubh go dubh I gcearra rudaí chur in na ceart, tá muid I gobar a gcórbacht leis an ESB agus na húdarrá seáitiúil le thart timpeall na tíre. Agus tá muid I gimpúir dhaoine bheith cuaireamach leis an gcaoi mainin se dúsa de sa tuisce a chuomhnú más féidir agus tá an go sin deacar áitiúil gasúrógus daoine localacha chuirú deisiúcháin ar an salahar an sin I Loch Mask a mhuió agus tugadh salahar reis go 48 míle duine. Sna háite chuí nach bhfuil isce tá salahar sealadach á chur ar fáil. Deir bord salahar an lectrachais bhfuil cocht a léise chur ar fáil ar istecha dos ciún 400 míle customéid ar fud na tíide. Ar na hileáin ó maith chósta an iartheid be frasúil I le cocht ar isteir ina síd dé céadaín se choin ach níl óstáú ar bitú go bháil fé inis mór fé inis meáin ná fé inis bó finne. Gan serviceí nó aspa aánaí tá sé sin fiú deachar agus tá sí níos mú generators agus táceocht ón cuairlachandaí agus rialtas le chur ar fáil go Ileanna atá ina gcónaí I gceantaí the eargrowth gan mór an takeocht. To get to sin fear jocker and when you're my owner be my cancer margin chance like my electric rash could you on quiggle off hour to shin doc creature ach quasi in line the gertie. Big inaltóirí an riachtaanta món ébre le hinaltóirí bhórd salahar electrachais chun séirhísí a chur a bhaim ríist. Han bailán áfach go méid 100 míle customéid fós gan cocht féire na seachtainna se chuin, agus míle eile chuirg Stoirm Hermínia nuamh leis an obair a chóirithe. Don chomar a chu Nuacht TG4.